Duduk, duduk. Ini dia nih dompet gua. Udah, makanya duduk. Gua mah kagak penting dompetnya. Terus fotonya. Tuh. Coba apa gua lihat? Coba lihat. Foto orang ganteng kayak mana? Foto dedemenan gua. Coba, Janda. Hah? Janda. Ya, dulu mah perawan. Terus? Ya sekarang ya pakai ditanya tuh. Dompetnya. Oh, Lu jangan ditanya. Dompet pewaris. Aduh, wah. Waduh, kacau. Mana lagi nih dompet? Mana sih ini ya dompet? Aduh, aduh. Mana ini? Ini kagak ada, ono kagak ada. Ini kemana ini? Aduh. Mana ya? Aduh. Itu dompet, mana ada surat-surat penting. Bisa-bisa gomelin bini ini urusannya. Mana surat ini yang lagi foto. Aduh. Isinya emang nggak penting. Yang penting kan fotonya. Mana ya? Mana itu dompet? Beli kulit. Kemarin perasaan di sini, tadi perasaan di sini nih. Aduh. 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 Apes banget ini. Perasaan dari kemarin apes mulu. Aduh. Mimpi apa semalam? Dompet hilang. Lagi nyari ngurek-ngurek jatuh. Kayak ada apa-apa ini. Mana lagi nih gara-gara dompet ini pikiran. Apaan ya? Kayak jadi apes begini. Kayaknya uang Cica dari sini nih. Kamu bengek bisa gue beli nih. Mana nih? Kayaknya warnanya warna hitam nih wangsitnya nih. Coba kita korek-korek dulu dah. Gua tahu aja bisa ini, bisa ketemu. Oke, ada orang nih. Siapa ya? Kayak kenal. Ini, wah. Ini kayak paranormal yang paling terkenal nih di kampung Bengek. Kayak, wah, assalamualaikum. Ki. Salam. Wah. Assalamualaikum. Ente lagi nyari apa? Ini kita lagi nyari wangsit nih. Oh, wangsit. Iya nih. Kebetulan. Apa ini? Ente nyari wangsit apa? Wangsit apa pangsit? Wangsit nih. Kalau pangsit ada? Ah, itu mah. Ah, ini minta tolong. Apa ini, itu? Iya. Ini kan ini lagi ini kena musibah. Tolong bantulah. Bantu apa dulu nih? Bisa kali. Ngomong. Bangunlah. Nah, ini lagi kehilangan ini. Kehilangan apa? Sesuatu. Ente lagi situ lagi nyari apa? Nyari wangsit nih. Pangsit. Wangsit. Oh. Wangsit. Udah ketemu wangsitnya? Belum ini. Kita nah, lagi masih nyari. Berarti lagi belum ketemu? Belum. Nah, sekarang ini lagi nyari ini. Nyari apa? Dompet, tolong bantulah. Nyari dompet. Iya, dompet tinggalan, hilang. Emang jatuhnya di mana? Kagak tahu juga. Kalau jatuh mah kalau udah tahu kita kagak nyari, nyarinya di mana. Tolong bantu. Aneh mah kagak bantu. Kagak pikirin dompetnya. Terus isinya. Emang isinya ada apaan aja itu? Kayak semacam foto dah. Foto. Foto bini sama anak. Ya, ada dah. Tolong cari dah di mana. Ya kita juga lagi sama-sama nyari nih. Sama nyari. Iya. Jadi tolong cari. Kehilangan apa? Kehilangan dompet, tolong bantu dah. Oh, kehilangan dompet. Tenang, gua bisa bantu lo. Mantap juga. Pesawat Sukhoi aja bisa gue temuin. Di mana? Ya, sekitar sinilah. Oh iya. Terus? Bini orang yang hilang bisa gue temuin. Wih, mantap, ya. Sakti juga ente kan main. Ya. Ngomong-ngomong, di mana itu? Di rumah orang gua lagi masak nasi. Masak nasi. Iya. Masih kan main mindo mulu. Iya, makanya itu bukan hilang namanya. Terus apa itu? Numpang ngopi. Pengopi. Aduh. Iya. Udah dah, ya udah. Udah lu ikut gua dah. Mana? Biar dompet lu temu. Iya. Nih, duduk. Duduk. Emang ceritanya apa itu dompet bisa hilang? Jatuh. Emang lu lagi ngapain? Lagi ngapain? Kalau dibilang ngapain, emang nggak ngapa-ngapain, orang hilang. Orang lagi jalan tiba-tiba kagak ada. Nah, ini udah nyari coba. Sono, kedangkrangan sono kemari. Udah, lu tenang dulu. Coba iya, gua ini dulu ya. Diam ya. Biar batu gua aja nih yang goyang nih. Nih, batu gua udah mulai goyang nih. Iya. Itu bukan goyang, itu mah gemeteran. Gemeteran. Salah ya? Iya, gitu. Coba tolong bantu lah. Ya ada. Diam dulu, diam nih. Nih, gua cari. Coba lu pikir-pikir dulu jatuhnya di mana? Yang jatuhnya yang sekitaran sini. Ke sini. Ya, sini kan sepi, gak ada orang. Ya justru di sini sepi kan, ente kan orang sakti mandraguna. Tolong cariin, kali ketemu. Ya, tenang. Udah, lu buat tenang ya? Buat tenang. Udah tenang banget ini. Ya, diam dulu. Coba lu balik lagi ke tempat yang jatuh di mana? Situ, cari-cari situ tuh. Iya. Ane tahu aja temu di situ. Ane balik sono. Iya, balik lagi ke sono. Oke, siap. Makasih ya Ki ya. Tolong bantu ya Ki ya. Iya. Aduh, tolong juga bantu juga di sini. Bol. Bisnis kita mau meleduk ini. Ya makanya nih kayak kompor. Meleduk. Kalau meleduk, kita jadi jutawan. Oke. Mau nggak jadi jutawan? Mau lah. Ayo kita ke rumah Ki Blegon. Ayolah. Ayo berangkat. Iya. Oke. Pokoknya kalau berhasil bisnis kita, kita beli apa aja kebeli nih. Kebeli tenang aja pokoknya. Kebeli. Lu mau kawin lagi juga bisa. Buset, kawin kasihan lah bini gua. Mendingan gua beli mobil. Ngapain lu kan sering dipantatin, bini lu tidur. Cari lagi yang baru. Gitu. Iyalah. Iya. Yang menoran dikit. Menornya kayak mana tuh? Ya biasa. Menor kayak jambu. Itu apaan tuh? Bah. Coklat. Wah, lu. Ini gurih nih, gurih. Kita ambil ya? Gurih, iya, ambil, Bol. Ambil, Bol. Rezeki dompet kayaknya nih. Rezeki, Bol, usah tebal banget, Bol. Iya. Tebal banget, awas ada yang lihat. Ntar aja lihat dulu. Oh, ini sih penting sih tebal tuh ya. Kita cak dua, Bol. Ya. Ada, Bol. Lanjut. Rezeki banget ya kita ya. Mudah-mudahan nih Ki Blegon ada di rumah, Bol. Iya kan? Iya. Bisa lumayan kalau tembus nih bisnis kita. Buset 25%. Banyak bener itu. Banyak lah, lu mau beli apa lu bisa. Lu mau kawin lagi nih, pos 1, pos 2, pos 3 bisa Bol. Banyak. Belerot jandal kumpulin bisa. Bisa ribet itu. Itu jadi jutawan. Oh. Apa nih? Ini kayaknya dia nih. Ini nih kemarin yang gue lihat nih. Blegon. Blegon. Coba kita orangnya rada begini. Coba kita lihat. Sakti. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Si. Ki. Iya. Masih kenal nggak mana? Ah, ini sini tong. Iya. Dulu tong. Iya, Ki. Oh. Ini ngapain, Ki? Ini kita lagi nyari ini nih. Nyari apaan, Ki? Ah. Set lah. Ayo duduk. Duduk lu. Emang dari mana, Tong? Ini, Ki. Iya. Kita kan punya bos nih. Ya, kenapa bos? Juragan bos kita. Bandar Empang. Bandar Empang. Suruh nyari tanah, ikan ada. Kan berhasil. Kalau berhasil nih, ya kan nih, lu jebol, meleduk dah kita. Iya, kayak kompor, Ki. Meleduk. Iya lah, jutawan kita. Ada nih tanah nih. Iya ada lah, ini kita supaya lancar. Supaya lancar, mau lancar? Iya. Mau lancar. Ini mau lancar. Tuh ngomong-ngomong, kalung bagus juga, Ki. Iya, makanya dilihatin sakti, aja. Sakti nih. Iya. Cincin. Dilihat-lihatnya kayak. Kita mah ini dah. Baik doang ini. Banyak. Puyang nih. Ini ngomong-ngomong gini, korek-korek apaan? Ini kita lagi nyari ini nih. Wah, wangsit. Oh, mimpi. Iya. Mimpi suruh. Enggak, tanya wangsit apaan tuh? Wangsit apaan? Wangsit tuh semacam kayak harta karun. Oh, Kirain mah wangsit bakmi kali. Bukan itu pangsit dong. Aduh. Dia bakmi. Ini kayaknya nggak bisa kita goro-goroin, Bol. Kalau beleduk, ini kita kasih 5% aja, Bol. Iya, gampang itu, gampang bisa. Nah, emang apa sih tong bisik-bisik segala? Gimana nih? Ini nih. Walaupun tampangnya blow on, cungkring ya kan, casingnya itu rada demek, tapi sakti, Bol. Iya, benar. Bisa. Oh, lihat no. Iya. Kupingnya benyenye. Aduh. Makanya bisik-bisikan mulu, Tong. Nggak baik bisik-bisikan mah. Oh, gitu tuh. Iya. Ini kira-kira ini masalah tanah, Ki. Gimana sih beli tanah? Dia meledak gitu. Coba lu ambil tanah segegem aja dah. Genggam. Iya. Bol, gimana? Beres, siap. Bisa diatur. Tawan kan. Tahu aja ntar jebol, gue bisa dibagi. Amin. Juga. Iya, amin. Pokoknya beres tenang. Beres dah. Ini aneh langsung ambil tanah apa kemarin nih atau gimana? Iya, ambil tanah dulu dah gua kemarin. Segenggam. Ya segenggam aja. Enggak sepengki aja. Semengki mah banyak. Halo Ki, assalamualaikum. Aduh, waalaikumsalam. Ki, kagak ketemu Ki. Ente udah nyari yang bener belum? Udah cari, sono kemari. Wah. Kira-kira mana Ki? Jangan ada yang ngambil itu. Udah siapa ya kira-kira? Ada gue cari sono kemari. Kira-kira kemana ya? Hah? Ini tuh, coba kamu duduk dulu. Iya, aneh kagak tenang ini. Iya, ada duduk dulu, biar tenang dulu. Duduk. Gerasak gerusuk dulu. Ya, gimana lagi? Nyari ke sono kemari kagak ketemu, sini kagak ketemu, sampai ke kolong balai kagak ketemu. Ketemu juga. Ini udah ditanya, tinggalan nggak di rumah? Kagak, gini kagak ketahu. Nggak tahu. Kira-kira kemana ya? Itu kita udah ramal juga pasti apa udah diambil sama orang itu soalnya. Udah diambil orang? Iya. Siapa tuh kira-kira Ki? Ente kan orang sakti mandraguna. Siapa kira-kira? Coba dah ente tanya sama dia berdua dah. Siapa? Kalau dia baru datang juga nih. Ayo, Ki, saudara. Aduh. Ada apa nih Pak RT? Ini kehilangan sesuatu. Kehilangan sesuatu apaan? Ya, emas. Dompet. Hah? Dompet. Jangan itu yang tadi kita temuin. Iya. Gimana urusannya itu? Jangan. Kita sesepin. Main buat beli ciki. Ngapain nanti bisik-bisik? Ya tadi ya, saya bisik-bisik mulu ini. Gimana Ki? Saya juga curiga nih, kayaknya dia berdua ini. Itu emang isinya apa aja, Bang? Aneh mah kagak bikin dompetnya, isinya sama foto ini. Aduh, kagak ketemu-ketemu nyari ke sono kemari. Apa nyungsep kagak ketemu. Emang hilangnya di mana, Bang? Hilang mah kalau ketahuan mah nggak pakai nanya. Enggak di miss call emang. Itu HP bisa dimikir ke dompet. Ya kali. Duitnya banyak. Ya kalau masalah duit mah jangan pakai ditanya. Nggak ada. Ya begitu dah. Coba itu, nanyain duit langsung. Ngelihat nggak? Hah? Kasih tahu kagak ya? Kasih tahu dong. Nanti jangan bisik-bisik mulu. Ini kan kita orang berempat. Kalau ada bisik-bisik wah timbal fitnah ntar. Kalau kita kasih tahu kita nggak bisa ngopi. Makanya itu. Tapi kalau nggak dikasih tahu kasihan juga nih bocah. RT. Saya didengar. Lu kagak bikinin akta lu. Didengar. Jangan membudak kupingnya. Lu masih waras. RT masih muda. Oke, itu kalau kagak cariin tuh gua kagak bikinin akta lu berdua. Ini kalau seandainya kita temuin nih, ini imbalan apaan? Ya, ntar aneh bikinin dah. Bikinin apaan dulu? Kakak. Akte kek, kakak kek. Kakak buat apaan ya? RT. Aduh. Sekarang ada syaratnya aja dah. Iya. Kalau emang itu punya abang, ya kan? PRT. Iya PRT, pokoknya saya manggil abang aja dah, walaupun PRT juga. Tukang bakso kali abang. Ah, saya punya syarat bang. Apa? Abang pantun dulu dah. Kalau abang bisa pantun, saya kasih tuh dompet tanpa iming-iming. Pantun. Tanpa pangsit. Bebas pantunnya apa aja. Pantun apaan? Ya apa aja. Bebas. PRT bisanya apaan pantunnya? Burung kutilang nyangkut ke genteng. Cakep. Dompet gua hilang. Di mana orang ganteng? Gimana? Ente orang ganteng apa orang jelek? Ya ganteng. Nah, kan ganteng. Dia bisa bantu. Iya, udah kasih dah, kasihan. Kasih dah. Nah, dompetnya warna apaan nih? Ngomong-ngomong. Hitam, kayak dompet coklat-coklatan. Oh. Coba aja. Kasihan juga. Kayak gini. Nah, ini dia nih dompet gua kan. Kasih. Gua kirain nah duduk. Ini dia nih dompet gua. Udah pakai duduk sini. Gua mah kagak penting dompetnya. Terus fotonya. Tuh. Coba gua lihat. Coba lihat. Foto orang ganteng kayak mana? Foto dedemenan gua. Janda. Hah? Janda. Ya, dulu mah perawan. Oh, terus ya sekarang ya pakai ditanya tuh. Dompetnya. Lu dompet fotonya ini. Orang ganteng tuh begitu. Tuh, coba. Kacau. Ini ganteng. Cewek gua. Cewek itu. Dulu. Aduh. Gimana kalau ketemu bini gua nih, waduh. Apa tuh? Habis. Rabotan dibanting-bantingin. Waduh, bahaya itu. Ya mukanya gua umpetin. Gua mah kagak penting dompetnya, kan gua bilang. Ininya. Fotonya. Berarti nggak penting dompetnya sini, Teh. Hah? Yang penting. Lah udah ketemu berarti mau ngapain gua jual? Gimana itu Mas? Oh, kan itu. Ente mau ngopi? Hah? Ini kan dompet pewaris. Aduh. Waduh, kacau lagi si kusut. Aduh, dompet gue hilang lagi kalau gitu. Aduh.